Allô? Allô? Oui. Allô? Allô, oui. Ni sawa? Turakumva neza, turakumva Allô? Ni neza. sawa? Yego, ni sawa. Witwa nde uri hehe? Nitwa Beni, mperereye mu Burundi. Yego Denis. Uri mu VIP wo mu Burundi? Ndi mu VIP. Ndabakurikirana minsi yose. Yo ndagiye cyane Deni Deni wowe cyane, uri cyane, iwacu. Ega nanje ndi Burundi. Ndashaka kubaza ikibazo Gaël Yego. kivuga ngo ni kubera iki abantu benshi bavuga ko amahera atangwa n'Imana, vyoba ari byo canke atangwa n'ibikorwa? Oya. Ntabwo amahera atangwa n'Imana. Oya, Imana ifite ibindi bintu duha byinshi biruta amahera. Imana yaduhaye ubwenge, Imana iduha ubuzima, Imana iduha ndetse n'inguvu zo kujya gukora tukayashaka. Hanyuma n'amagari yafise aba ari Imana yaguhaye. Hanyuma igisigaye rero ikindi kintu Imana yanakwemereye, yaravuze ngo izaha umugisha. Hari igihe ko zigira very very important kuko ni ikintu gihari. Hari igihe urava muri Bibiliya ugasanga ari Imana tugisha igize ikintu itungisha abantu manu utaye. Yes. Abantu bakabyuka bagasanga ibyo birahari cyamanutse bakarya ejo the same thing. Okay, so bibaho pe, ntabwo mvuze ngo nta kintu kizakubaho kabona kabisa ko ari igitangaza kibaye Imana. Imana irabikora. Ariko bari abantu bari mu butayu baba baratransitioninga bagiye ahantu hazaba permanent. Ahantu handi hagomba kuba permanent hari hehe? Hari mu gihugu cy'amasezerano. Bakihagera ikintu kivuga cyabaye cyambere ngiki bavuga ngo nuko manu irahagarara. Icyo gihe tatangira principles zo guhinga no gusarura. Nibyo Joshua yigishije abantu. No haza principles y'iki yo guha umugisha Imirimo y'amaboko yawe. So nuvuga ngo ibitangaza na manu yes yari a way ishobora kuba temporary. Hari ibintu byinshi biva mu kabari Imana arabikoze. Hari ibintu byinshi Imana ikora kugira ngo umuntu ukabona nk'umuntu barakwikundiye kugira akazi, ukabona kute n'umuntu muri butangaje ibintu nk'ibyo bibaho. Ako ntabwo ari ubuzima bwo kubaho. Si iyo uvuze ngo ngo amafaranga atangwa n'Imana gusa hari ukuntu uba wikuyeho responsibility yawe yo kujya gukora, kandi hari ikintu ugomba gukora nawe nemeye kagiye umugisha. Good.